Pagud ka na ba? Manikal na ka? E na ka bisang mag-face mask? Pasyal, gala, gala, tsikahan na ulit? Think again. The coronavirus is real. Latest statistics say the Philippines has more than 8,000 positive cases daily. Okay lang na matakot. We should be. The next victim can be you or your loved one. The virus spreads through casual encounters. Kwentuhan, inuman, sama-samang kumakain. Masakit mika-COVID. Yung pong mikaka-infection, COVID, e malalagwa, masakit. Unang-muna, of course, ing isipan mu itang ing bie, malapit na mung balamu miras ing kayang angganan. At potang atsu ka karin, masakit mu rin, uling ketang kekang pamagdili-dili, isipan mu ala naman dening kekang ayaw. November 27 po, mesakit na ku buntuk. Mangarimla ku po. Ita pung lagnat, bagya ya mu. Bala ku mu simple ya mu pung trangkasu. Ana po, kayabe ke ing misis ku, kayabe ku reng anak ku. Ing masakit po, menawa la po. Na-COVID po ako nung January. Ang pinakamahirap ay yung maalala ko nung malaman kong positive ako, sino na yung mga baka nahawaan ko, no? Natakot po ako ng husto nung sabihin sa akin ng mga doktor na yung virus nasa lungs ko na. Sapak ne pung peklat ing kanakung baga, atin neng danum, at kanita po, memaligwa na la, pindanan da na ku ketang convalescent plasma, at ita pu ing milyari. Lunus na namu ning Apung Ginu nya mabie ku pa. Grasya na na ning Apung Ginu, pakalulu na na ning Apung Ginu, bonus nya ini. Pero balu ku talaga, ala na kung pag-asang kumabie kanita. Ing kung ICU, ing misis ku, atsu ya naman keng ICU, e na ke man mikit. Nya kaya balitang kining itang anak kung king Saint Luke's, nag-positive ya, kebid ya naman ketang ICU. So, atlu kami keng ICU, e na ke man mikit-ikit. O ita pu ing metung a masakit a penandaman ku. Ang isa pong naging epekto pa ng COVID sa akin, eh, dahil nga po sa isolation, walang halos kasama kundi lang yung doktor at mga nurse na regularly pumupunta sa aking room, ano? At itang dati mung gagawan, kekang kapagnasan sumuyu, kekang kapagnasan lapitan la retang kekang kaluguran, e mu agawa. At metung mu naman a mabayat, ya pin itang e ku mekapagmisa, uling atsu ku keng kay hospital na metung yang maulagang maulaga. Wakasan natin ang virus. We live in challenging times. Ako po ay isang medical frontliner at tulad ng aking mga kasamahang doktor at nurses, kami po ay sumumpang gamutin ang mga pasyente namin sa abot ng aming mga makakaya. Pero kami rin po ay na-overwhelm sa dami ng mga pasyente na nagkakasakit at kung minsan, hindi namin alam kung saan namin sila ipapasok na ospital. Puno na po ang ating mga ospital at marami na rin pong mga doktor at health workers ang nagkakasakit. Dumadami rin po ang mga asymptomatic, yung pong walang simptomas. Akala mo walang sakit, pero carrier la po pala. Wakasan virus. Your contribution, no matter how little, matter a lot. It's better to wear mask than to be intubated. Stay at home, much better than to be in hospital. Preventive is better than treatment. Magsuot ng face mask at face shield, laging maghugas ng kamay at mag-disinfect ng alcohol. Do not touch your mouth, eyes, and nose. Keep your distance, at least 1 meter away from one another. Iwasan ang mga mataong lugar at yung mga lugar na kulob. Kung kayo ay pupunta sa grocery or supermarket, siguraduhing walang lalampas ng 30 minutes sa loob. Stay home. Wakasan ang virus. Pwede kayong magsimba sa bahay sa pamamagitan ng mga misa na naka-live stream sa iba't ibang social media platforms. Pwede rin kayong sumali sa mga recollections, pagrorosaryo, Stations of the Cross at iba pang debosyon na ginagawa online. Your health and your neighbor's health is your responsibility. Ang hiling lang po namin ay pakinggan po ang gobyerno, pakinggan po ang mga nasa posisyon, hindi po para pahirapan kayo, kundi po para lang ho mabawasan ang namamatay. Wakasan ang virus, makisama ka. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Bensi David, Santiago Tantengco, Joe and Nereo Tantengco, Eric Deutsch, Santiago family, Pangan family, Daniel Rose Torres, Rosing and Fel Bautista, Nikki and Nicaela Bautista, Herminio and Paz David, Orlando and Julie David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Marilu and Rex Resplendor, Tan family. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Jesus Tayag, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Eliezer Erickson, Edmond Ramos, Manuel and Arnold Kayanan, Adrian Malvar, Brian Datu, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Josh Hinco, Rolando and Catherine Sebastian, Neil Joshua Natividad, Jervy and Arlan Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, George and Pat Torres, Joseph and Mary Hazel Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Nell, Arlene and Ferdy Nuki, John Aquino, Jeffrey and Mercy Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Bong and Jasmine Minaves, Ruth Ann and Leo Manlutak, Jay, Tay and Marty, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Leo and Chris Sicharing, Frederick and Jen Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Alfredo Kayanan Jr., John Alfred Kayanan, April Kayanan, Juan and Maribel Kayanan, Catalina Ocampo, Erica Bernal, Marjerel Kayanan, Aaron Kyle Sanchez. Para king malagwang kapaldanan di Joe Albert Gozun, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Cherry Cruz, George Hinco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Canonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Orit of Stain, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gozum, Henedina Betwin, Apong Justa Guanlao, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Thelma Rodriguez, Joseph Ferrer, Adelfa Serrano and family, Clarita Gozum, Cristina Lumanog, Restituto Carlos, Ising Romero, Irenea Kiambao, Lydia Giao, Fernando Danganan, Carmelino Giao, Ricky Lusung, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Edgie Tantenco, Romeo, Nenita, Juno Franco Cruz, Irene Remedios Venus, Yoli Tayag, Raymond Caballa, Aguedo Sahagun, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Billie Jean Pineda, Reagan Coloma, Mariana and Claire Lapid, Salvador Mina, Francisco Domingo Jr., Lourdes Ocampo, Cheryl Regala, Vicente and Juanita Regala, Cristina Sanchez, Ivan Nicole Sanchez, Sophie Romero, Baby and Princess Serrano, Maribel and Yano San Juan, Karen Salalila, Luis Ancheta, Alain and Minnie Laquindanum, Leonora Panganiban, Karen Avera, Cody Fabiliana, Glenn Sablan, Fatima Judith Ruezo, Erlito Herrera, Jenny Heng, Maria Mendoza, Death Macaria Baluyot, Luis Ancheta, Epifania Liangco, Melchor Reynaldo David, Joe and Nereo Tantenco, Edna Zeta Zate, Cristina David, Angelina Tantenco, Victor Jr., Myra and Martin Tantenco, Eli and Laura Medina. Saglit. At para pu karing kaladua ding kapatad tamung miangu bie, Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Among Jess, Mariano, Lourdes, Mario, Nicolas, Apolonia, Pablo, Herminihilda, Herminia, Felipe, Victoria, Marivic, Antonia, Genaro, Maria, Miguel, Juliana, Among Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Maria, Pablo, Alfredo, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Benedicto, Arsenio, Maria, Belen, Angel, Amparo, Melanio, Felicidad, Paulino, Patricia, Julio, Julia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Loreta, Florentino, Antonio, Roberto, Rosita, Belen, Quintin Senior, Quintin Junior, Froilan, Antonieta, Eduardo, Medalia, Rene, Hamilcar, Flora, Melchor, Constancia, Leonila, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Erlinda, Larivic, Jose, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Fulgencio, Jorge, Pat, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Feliciano, Modesta, Erlinda, Benito, Elena, Pacifico, Reynaldo, Jerry, Ronel, Alice, Gonzalo, Virgilio, Arnold, Justin Angel, Rita, Rufino, Albertini, Lucila, Antonio, Remedios, Greg, Conrado, Teofila, Freddy, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Tecla, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Constancia, Angelo, Hermion, Marianita, Eulogio, Geraldine, Antonio, Federico, Michelle, Reynaldo, Miguel, Pasencia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Dominga, Pedro, Ernesto, Milagros, Cathelina, Zoilo, Gregorio, Mylene, Magdalena, Berta, Marivic, Det, Dolores, Rafael, Bernardita de la Peña, Bobet, Salonga, Macaria, Leonida, Teresita, Danilo, Ampario, Eduardo, Lucina Tagle, Romeo, Gregorio, Reynaldo, Fidela, Teodoro, Generosa, Teodoro, Gaza, J.D. Parr, Antonio Garcia, Leonelo Wenceslao, at ding sablang kapatad tamu miangu bie. Tahimik tamu pu, anting pamagsadya kaniting banal a misa. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniti pung kekatamung banal a misa, mitmung kababan, mitmung lugud, panalangin tayang sarili tamu, pati na pu reng dati tang kayabe na e na sisimba ngeni, uli na ning takut da keng COVID. Panalangin taya pu ing buung parokya tamu, reng taung mamagasa kekatamu, reng manyad karing kekatamung panalangin. Na sana kapamilatan niting banal a misa, ing Ginung Dios dinan na katang pamangan, lalung-lalu na reng magkasakit, dinan na katang inspirasyun, dinan na katang pag-asa kaniting pandemya at kaniting kapagsubukan na daralanan tamu. Malugud taya pung anyaduan iting malukang intensyon king Dios a Ibpa tamu. At ba tamu pung maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa, yagkas tang miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan na ning lugud na ning Espiritu mu, ike sanang tinakman na king grasya na ning pamanyubli nang mebie Jesus a Anak mu, mibangun keng mitmung tula king metung a bayung bie. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kanitang i Saulo kasalukuyan nang susundu ing balak nang ipapate no ngan ding alagad ning Ginu, migsaria ya king arapan ning matas a saserdote. Minyawad yang kasulatan pakilala keya karing sinagoga karin Damasco. Inawad ne iti ban keta mikakayupayan yang manyakap at midala Jerusalem karing sablang tutuntun king dalan ning Ginu, babai't lalaki. King pamaglakbe na papunta Damasco, inyang malapit ne king siudad, bigla yang sinlag king makapadurut keya ing metung a sala. Ketang pangasake na king kabayu, menabu ya king gabun, at dimdam ne ing metung a siwalang mamaus keya, ngana, "Saulo, Saulo, bakit liligaligan mu ku?" "Ninu ika, Ginu?" nganang kinutang. "Aku i Jesus a kekang liligaligan," ngana ning siwala. "Dapot ngeni mu rin mibangun ka at malaus king siudad. Karin sabian da keka ing sukat mung daptan. Ding kayabe nang maglakbe Saulo, tinuknang la, e la mekabulad. Dimdam de ing siwala, dapot ala lang ikit nanuman. Mibangun ya i Saulo at migmulagat ya, dapot ala yang bitasang akakit. Inya telan de gamat at tinaid deng linub king Damasko. Kilub ning atlung aldo e bitasang manakit. King kekaban da ring aldo reta, ala yang bitasang pengan o ininum. Karin Damasko ating metung a alagad a milaguan Ananias. Menakit yang pamipatilip a nung nu na sinabi ning Ginu keya, "Ananias." "Atyu ku keni, Ginu," nganang mekibat. Ing Ginu ngana keya, "Miblas ka at munta ka king Kalye Matulid, at karin king bale nang Judas, pangutang me ing metung a tau Tarso a milaguan Saulo. Manalangin ya, at king metung a pamipatilip, ikit neng linub king bale ing metung a lalaking milaguan Ananias, at iti timpak no king keyang buntuk ding gamat na, ban manakit yang pasibayu." "Ginu," nganang mekibat Ananias, "dakal nong tau ring memalita tungkul king taung iti, dikil king sablang makatakut a panyaptan na karing pinili mu karin Jerusalem. At dinatang ya keti Damasko, magdalang kayupayan menibat karing pamuntuk ding saserdote, ban pandakpan na la ring sablang mamaus king lagyu mu." Dapot ngana keya ning Ginu, "Sulung munta ka, uling pinili keng sumuyu kanaku, ban neng ipabalu ing lagyu ku karing paganu ampon ari, at karing memalen ning Israel. Aku mismu pakilala ku keya ing sablang dalanan nang kasakitan alang-alang kanaku." Anya meko ya i Ananias, at melaus ya ketang bale, at timpak no ring gamat na king buntuk nang Saulo. "Kapatad a Saulo," nganang migsalita, "ing Ginu ya ing mitubud kanaku, i Jesus a mismung pepakit keka king dalan kabang papunta ka keti. Tinubud na ku ban keta manakit na kang pasibayu, at mikatmuan ka king Espiritu Santo. Kanita mu rin ding balamu kaliskis asan, menabu la karing mata nang Saulo, at menakit yang pasibayu. Mibangun ya at pepabinyag ya. Inyang mekapangan ya, mibawi ing sikanan na. I Saulo menatili ya pang mapilan a aldo kambe ring alagad karin Damasko. Minta yang agad-agad karing sinagoga at migmula yang menaral tungkul kang Jesus. "Ya ing Anak ning Dios," ngana karing tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Ulitan taya pu. Munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa. Purian ye ikayung sablang tau keti king yatu. Pakibat pu. Munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Uling maragul ing lugud na kekatamu ngan, at ing keyang katapatan manatili king kapilan pa man. Pakibat pu. Munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, o Ginu. Mapali lang mibadbaran ding Judio, ngarang mipapangutang, "Makananu lang aibie kekatamu ning taung iti ing kayang laman ba tang apangan?" Nganang Jesus karela, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, nung e ko mangan king laman ku ning Anak ning Tau at minum king daya na, e ko mikabie king sarili yu. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, atin yang bieng alang angga at pasublian keng mie king tauling aldo. Uling ing laman ku tune yang pamangan, at ing kanakung daya tune yang inuman. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, manatili ya kanaku, at aku manatili ku kaya. Ing mabie Ibpa tinubud na ku, at king uli na mabibie ku. Antimo naman ing mamangan kanaku, mabibie ya king uli ku. Iti ya ing tinapeng tinipang ibat banua. E ya anti king pengan ding pipumpunan yu at kaybat mete la. Ing mangan king tinapeng iti, mie ya kapilanman." Sinabi nang Jesus iti kilub na ning sinagoga, anyang tuturu ya Capernaum. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Anyang sinabi na ning Ginu, "Aku ing tinape ning bie. Nung e ko mangan king laman ku, e ko mikabieng alang angga." E de aintindian ding Judio, mibadbaran la, mipapangutang la, "Makananu neng ibie ning taung ini ing kayang laman ba tang kanan?" Bali pu, anggang aku, isip-isipan ke manibat na bengi. Makananu keng abaldug kekayu keng simpling amanu iting amanuanan ning Ginu, ya ing tinape ning bie, nung e ta mangan king kayang laman, e ta mikabieng alang angga. E ku pa pu miglolo, pero balu ku nyang makalual ku, miglolo ku mu rin. Ayali, aku pung piglolon da. Aku pung piglolon da. At siguru aintindian yu, ikayu man, sininta na ko ngan, alus maniwala ku, sininta ta na ngan keni. Aintindian tamu potang sabian na ning lalaking sisinta king metung a babai. Sabian na, at tutu ing amanuan na. Tutu ing amanuan na. Ika ing bie ku. Ita, aintindian ta ita. Potang sabian na ning metung a lalaki king babaing palsinta na, "Ika ing bie ku. Nung mawala ka king bie ku, e ku na balu nang gawan ku. Ika ing babie inspirasyun kanaku, ika ing kabaldugan na ning egana-ganang gagawan ku. Nung mawala ka, e ku balu nu ku munta, e ku balu nang gawan ku, e ku balu nung mipakananu ku." Kaya pu, balamu ita mu naman ing sasabian na ning Apung Ginu kekatamu. Nung asabi tamu ita keng babaing palsintan tamu, at tutu ing amanuan tamu. Tutu ining babaing palsintan tamu, yang bie tamu, yang babie kabaldugan kekatamu, yang babie tula keng nanuman gagawan tamu. Nung mawala ya, wa, balamu mete ta na mu naman. Nung asabi tamu keng metung a babai ita, at balu tamu nang buri tamung sabian, at ing babaing makaramdam balu na nanung buri nang sabian. Ot e na mu asabi ning Ginu kekatamu ita? Ot e tamu mu asabi king Ginu, "Ika ing bie ku, Ginu, ika ing babie kabaldugan king bie ku. Egana-ganang bage anggang mawala na, basta't e ka mawawala kanaku." Nung asabi tamu keng palsindan tamu ita, nung asabi tamu karing asawa tamu ita, o e ta pwedeng aintindian at asabi king Ginu tamu na linugud, migsakripisyu, dinau ne ing bie na para kekatamu. Atin ku pung pakiramdaman metung a kanta, nakadua nang bengi. Mipakaili ku pu karetang lyrics na. Ngana ning lalaking magkanta keng babai, ngana, "Aliwa mu ing bie ku yang inareglu mu. Inayus mu pati reng sala set ku king bale ku," ngana. "Aliwa mu ring aliwa kung paninap ilang pete mu. Pete mu ngan deng tenam ku," ngana. "Pero anggang makanyan, dininan mu kung bayung bie." At ane pu kaseryoso ini magkanta. Anggang aku nyang dimdam ke retang lyrics na, aintindian ku nanu buri nang sabian. Ali mu ing bie na yang inayus na nining babai, pati ring sala set na king bale, inayus na la, inareglu na la. Pati ing pangarap na karing mialiwang bage, pete na, pati na reng tanam na, pete na. Pero dininan neng bayung pag-asa king bie na. O e tamu mu asabi ita keng Ginu. O e tamu mu balu ing buri nang sabian ning Ginu. Anyang sinabi nang, "Aku ing bie, nung e ko mangan kanaku, mate kayu, e kayu mikabieng alang angga." Amen. Nung dimdam ye pu ing mumunang pamamasa at nesanting, ing pangakonberti nang San Pablo. I San Pablo dati, ing bie na, darakpan no reng Kristiano, kukulung na la, paparusan na la, hatulan na lang kasakitan, balang mikulung. Ita ing bie na dati, at masaya ya pag maragul na itang bie na. Oneng anyang tigkil ne ning Apung Ginu, menaliwa. Menaliwa. Anyang atagkil ne ning Ginu, kabaligtaran. Ing gagawan na namu, mabibie ya king amanu na ning Ginu. At ing babie-bie kaya, itang apanaral ne, angga keng sikoti na ning yatu, ing mayap a balita tungkul keng Ginu tang Jesucristo. Adiskubri nang San Pablo na ini pala, aliwa itang dati nang bie, aliwa itang atin yang upaya, aliwa itang sikat ya, makapangyarihan ya, makwalta ya, maupaya ya, aliwa ita, aliwa ita pala ing kabaldugan na ning bie. Abalu na, ing tune bie, wa pin ing payabut ne, panaral ne, ing mayap a balita tungkul king Ginu tang Jesucristo. Ala neng meging aliwang bie, nune ita. Amen. Malugud tala pung paramdam ngeni king Dios ding panalangin tamu. Kayabe da pu reng dakal a lagyu na binasa tamu nandin. Yabe tala pu karing panalangin tamu reng kapatad tamung mag-birthday. Atsing Eva Pangan, Birth and Death Hingko, Felisa Tapawan, Edward Timog, Oscar Tiamzon, Sheila Castro. At para pu karing intensyon da ring kapatad tamung masakit, i Sally ampo i Henry, Angel at Lai Salas. Para pu karing special kayaduanan nang Ruben Cuevas, at para karing kapatad tamung miangubie, Among Mar Miranda, Trinidad Canlas, at pati pu reng kakaluguran tamung organisasyon deng CWL, pati na pu reng familia tamu, ring kakaluguran masakit uli na ning COVID, tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, malsinta kami naman sana keka. Luguran da ka anting kekaming bie, kekaming pusu, kekaming kabaldugan, kekaming pag-asa. Uling ika ing Ginu mi at Talapagligtas mi, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Yaku miyag na. Deme. Deme, deme. Itong ikamanus na magwala. Anting bangong kordero, mete ya bane tamu, tugut na e mu nanu. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe kaya ka. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe kaya ka. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O mapamakalulung Ibpa, papagbanalan mu reting kekaming ain, bustan mung ing kekang espiritual a sakripisyu, gawa na keng alang anggang ain keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panahun ning pamanyubling mebie, anyang i Kristu meging talapagligtas mi ya. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ing banua at ing yatu king kekang ligaya, Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Aleluya, sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing pangahari mu, mipamintuan ya ing lub mu. Keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilug a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu karing pibale-bale da. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-balanan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man sana espiritual king pusu ku, kakaulan da ka, balamu mawari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Amen. Katawan at daya nang Kristo, pagdala na kata king bie alang angga. Amen. Amen. Mapilan mu pung kapabaluan, ausan ko pu bukas denggang Chapel Pastoral Council, bukas alas 9 ning abak, mag-repack ta na pu. Para ipamie tamu king kekatamung community pantry, uling keng Domingo, magumpisa na pu ing Dulang nang Santiago, libreng pamamie, maski nanung pamangan, kareng bisang, kareng mangailangan, okay? So, iti pung Dulang nang Santiago, mibuklat ya pu karing gang chapel tamu. Karing gang barangay chapel, karin mu ing pantry, karin mu ing pamamie relief goods. Domingo pu, alas 10 hanggang alas 12 mu. Kaybat, deng CPC, pati pu reng ASAP, ila mag-coordinate king barangay chapel da. E pu kailangan magdalang plastic bag. Nung magdala kong plastic bag, paulian da kayu, alang darala. Okay? Ing pwede tamu pung kuanan, itang agyu dang dalan ding gamat tamu. Uling ining babie tamu pu, e ya pamangan ya king aldo-aldo, nune pangtawid para mu kitang patingapun a ita, ba tamu pung misadsad. Kaybat, e ko pu pwedeng maglipat-lipat baryo. Nung taga Santa Ines kayu, keta mung Chapel Santa Ines karin ko pu pwedeng kuma. Nung Santa Ursula, angga kayu Santa Ursula. Okay? Ma-video ko pu ustung linipat kayu balang baryo. Okay. Detang dating protocols, tukyan la rin pu, maski atin tamung pantry. Kaybat keti pu king parokya, ala na pu. Uli ne mung baryu ilang mamie relief goods. Ing parokya pu, ing tutukan na, detang familyang maka-quarantine. Ila namu pung abutanan ming relief goods. Detang familyang uli na ning COVID, me-quarantine la. Kaybat, pasalamat ta pu. Dakal pasalamat. E kayu kabud kukua, potang kuma kayung relief goods, pasalamat ko pu. Pasalamat kayu, mumunan dili karing dakal a taung sasaup kekatamu, ring kapatad tamu pu abroad. Manibat anyang in-announce kenyang milabas a Domingo, talaga pung alang tuknang ing ambag da kekatamu. So, pasalamat ta karela. At kadua, pasalamat ta king Apung Ginu. Pota pung kuanan ye ing relief goods, e yu isipan pamangan mu ing kukunan ye. Kukunan ye ing masabal da ring aliwang tau kekayu, ing lingap da at concern da ring aliwang Kristiano para kekatamung mangailangan. Okay? So, pakipanalangin taya pu ing dulang nang Santiago. Salamat pu. Talakad tamu para king tauling panalangin. At para pu kaniting kekatamung dulang nang Santiago keti parokya, para karing barangay chapel na mamuklat pantry, para karing eganaganang sasaup kekatamu. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At e tamu pu sana kakalinuan, anggang atin tang community pantry, ing dulang ning Ginu yang mas importante. Ing pamangan babie na ning Ginu yang mas importante king bie tamu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.